Ayun po si Tekla. At naka-unleash na siya. Natatakot pa siya sa mga kapwa niya aso. Kaya, Rosie! ayan, ngayon pa lang ho siya makikipag-play. Rosie, come on! Come on! Ayun, tumatakbo pa ron. Tekla! Tekla, come! Come! Tekla, come! Tekla! Come! Go play! Tekla, hello si Tekla. Nasa dog park. Come here, Tekla, come here. Come here, come. Come, Tekla, come. Come. Come, come beside me. Stay here, beside, stay here, stay here. Stay here. Stay around, stay around. Stay around. Ayan, nakikipag-socialize siya. Halatang Nakakatuwa. halata may anxiety itong aso. Yeah, come here, come. Stay with me.